Fáilte Recordia, my name is Mr. O'Sullivan. Comhoibriú an Phobail. Gnáth. Láháin bhí mar ag siúl sa bhaile beag. Bhí an baile salach. Bhí brúscar ar fud na háite. Chuaimar go dtí cruinniú, comhairle an Phobail. Dúirt an cainteoir tá an timpeallacht tábhachtach. Thug an slua moltaí chun tosaigh. Thosaíomar ag obair. Bhí grúpa móra going ag obair le chéile. Ghlanamar na sráideanna. Chuireamar ceolchoirm ar siúl de na seandaoine. Tháinig na Gardaí go dtí an scoil. Bhíonnig na Gardaí go raibh pobal ar aire tábhachtach. Chur an scoil rangan oíche ar siúl. Bhí rang cócaráachta, rang ríomhaireachta agus rang plandaí ar siúl. D'oibrigh gach duine le chéile. Bhuaimar an baile beag is mó feabhas. Fuaireamar seic €2,500. Bhí áthas an domhan ar an pobal. Cé bheith duine atá sa phictiúir seo? Cad atá ar siúl sa phictiúir seo? Cad a tharla sa phictiúir seo?